Кашни ҫурт умӗнчех каяш пуҫтармалли контейнерсем пур. Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонти вара вӗсене ҫӗрех чавса лартнӑ. Ку ҫӳп-ҫап пухмалли ҫӗнӗ меслет иккен. Малалла тӗплӗнрех. Ҫӗнӗ хулара типӗ тата йӗпе каяшсене уйрӑм пуҫтараҫҫӗ. Типӗ каяша хут, тимӗр, пластик, картон предприятине илсе кайса суйлаҫҫӗ. Контейнерсене 1,5 метр таран ҫӗр айне вырнаҫтарнӑ. 1 метрӗ ҫӗр ҫийӗн. Евроконтейнерсенчен самаях пысӑкрах вӑл. Ҫӗнӗ меслете хута яни контейнерсем йышӑнакан лаптӑка 20% таран чакарма май парать. Ҫынсен хупӑлчине хупма манмалла мар. Унсӑрӑн ҫумӑр е юр ҫусан хут каяш йӗпенет, ҫил салатма, тӗрлӗ чӗрчун кӗрсе кайма пултарать. Ҫӗнӗ хулара тепӗр 10 ытла контейнер ҫӗре чавса лартма палӑртаҫҫӗ. Питӗ кирлӗ япала, лайӑх эпӗнсем, ящиксем, мӗнле калас, кайӑксем вӗҫсе кӗреймест кунта, мен сывлӑш, запах тухмасть, лайӑх мар запах тухмасть. Анчах ҫӗнӗлӗхе пурте ырламаҫҫӗ. Каяш турттаракан пӗрлешӳ шучӗпе контейнерсен хупӑлчи хӗлле шӑнса ларма пултарать. Ҫӳп-ҫап кӑларма вара хальхи машинӑсем пултараймаҫҫӗ. Ҫӗннисе туянмалла пулать. Ку вара тӑкаклӑ. Хальлӗхе ку эксперимент шайӗнче ҫеҫ. Ҫавӑнпа та вӑл туллин пурнӑҫа кӗреймесен те пултарать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ольга Поречкина, Игорь Зверев.